Yesu ashimwe cyane. Yesu ahabwa icyubahiro. Ndashimana ko kuvuga namwe, ndashimana ko yaturinze, ndashimana ko yakurinze, Imana ikakugirira neza. Imana ihabwa icyubahiro. Yesu nahabwa icyubahiro bira kandi muno minsi dusigaye tubona ikintu Satani asigaye akoresha mu kurwanya abana b'Imana ni ukubateza ubwoba. Yesu natugirire neza, Yesu nadutabare. Satani ahaguteza ubwoba bw'ubuzima, ubwoba bw'imibereho, ubwoba kubera situation ubayemo, kubera ibyo uri kurabona, kubera abantu muri kumwe, kubera ibintu urimo. Satani ahaguteza ubwoba kugira ngo utakaze na kwa kwizera guke warufise kuri wewe. Yesu natugire neza, Yesu nabaye natwe. Kuko tubona ko abantu benshi usanga bafise ubwoba ari kubera bafise kwizera gukeya. Yesu atugire neza cyane. Ugasanga uribagira ivyo Imana yagukoreye, ivyo Yesu yagukoreye, aho yagukuye, ukuntu umeze ubu. Yesu atugire neza cyane. Ugasanga byose urabyibagiye kubera ikibazo kimwe caje giteye ubwoba, ukumva ko uteye ubwoba. Kuko giteye ubwoba no ariko ni bibazo Satani nyene yamazana ibibazo, yamaza akora ibintu byacitse, ibintu byakomeye, bakurikanye ku kazi, ugiye kubaho gute? Yesu atugirira cyane, Yesu tutabara. Rero turabona ko ubwoba ari ikintu kibi cyane. Ubwoba buva ku badayimoni, ubwoba buva ku mugwanizi, ubwoba buva kuri Satani. Yesu atugirire neza cyane. Kubera ubwoba bimaze kuja muri twebwe, tukabuha ikibanza muri twebwe, uca usanga budukwegeye ibibi. Yesu adutabare. Ubwoba bukwega kuja mu vyaha, ubwoba bugatuma tuva mu masezerano, ubwoba butuma tujya mu kibanza Yesu atadushakamo. Yesu atugirire neza cyane. Ubwoba bugatuma wogwa, ukagwa, ukaba umupagani, hama bukwegera kurimbuka. Yesu adutabare. Yesu atugirire neza cyane. Rero nk'abakristo nitwari dukwiye kugira ubwoba. Nukuri ndababwiye, nitwari dukwiye kugira ubwoba. Ukwiye kumenya ko ufise Yesu wawe, Imana yawe. Urabyumva? Ubwo bwoba rero ntubukibanza. Ikibazo ntukiyumvire ku kibazo cyane, ahubwo yumvire ku neza y'Imana. Yesu atugirira cyane. Yesu adufashe. Wiyumvire ko Imana yagukoreye, kubera uhaye valeur y'Imana yagukoreye, ucubana suri, ucawugira ukwizera kuraduga muri wewe, ukumva ko n'ibindi Imana izobikora. Yesu atugirira cyane. Ushobora kuba ufise ikibazo kirenze ibibazo byose wagize, ariko menya kuri kumwe n'Imana, menya ko Yesu akuzi, menya kuri umwana w'Imana, kandi Imana ifise byose. Imana yaremye isi n'ijuru, Imana yakuremye, Imana ni kugejeja kuri. Haleluya! Nta na kimwe conanira Imana yawe. Yesu atugirira cyane. Ubwoba bwamyeho sinovuga ngo ntibishaka bwamyeho. Turabona ko n'intumwa za Kristo, abigishwa ba Kristo bari kumwe na Yesu mu bwato. Yesu yiryamiye, ubwato burakubitwa n'umuyaga mwinshi, n'umuyaga bagira barohame. Bagize ubwoba kandi bari kumwe na Kristo. Haleluya! Bamaze kubona Kristo ibyo akora, ariko baravuga umva, aha turapfuye, reka tumuvyure. Yesu arababwira, nta kwizera mufise. Yesu atugirira cyane. Rero tugwize ukwizera muri twebwe, twizere Yesu Kristo ko ari umwana w'Imana, ko yaje kudupfira kugira ngo tumererwe neza. Abyumva? Tumererwe neza, turabiwe, dukunze. Ico kibazo ufise rero si cyo munanira, kubera yadukunze birenze. Yesu atugirira cyane. Rero nukuri ico kintu usanga gitera abakristo, kubera abataramenya Kristo bobo, abatarakizwa bobo, ubwoba barimo, ararengana, yabona igitutu akagira ubwoba ngo ni umuntu. Yesu atugirira cyane. Ariko kenshi Satani akoresha ubwoba mu kurwanya abana b'Imana kugira ngo abakure mu rutonde, abakure mu masezerano. Yesu atugirira cyane. Abakure mu masezerano. Imana yagusezeranye iki? Ukabona kiratevye. Yesu atugirira cyane. Yesu adufashe. Ukabona kiratevye, ugashaka kwicira iyindi nzira, kandi ijya nzira siyo Yesu agushakamo. Ijya nzira ni amahonero. Satani ahubwo niyo yakuyobeje kugira ngo agutwarire ko. Rero Yesu atugirira cyane.
turabona ukuntu ubwoba bushobora gutuma umuntu ava mu isezerano. Yesu tubona cyane, urabona ukuntu turabona Aburahamu amaze gushika mu zabukuru, nubwo yari afite isezerano k'Imana yamwemereye umwana w'isezerano, abona ko byatevye, bigira inama na Sara kuronka undi mwana ari we Ishimayeli. Yesu atubwira neza cyane, ariko kubera Imana yari ifite umugambi ukomeye kuri Aburahamu, nubwo yabyaye Ishimayeli, still Imana yaje gusohora ryasezerano ryiwe, imuhereza Isaka umwana w'isezerano. Yesu atubwira cyane, Yesu adufashe ntitukave mu masezerano, ntitukave mu mwanya Yesu dushakamo kubera ubwoba bwodukwegera ikintu kibi cyane, bwodukwegera mu byaha, bikadukwegera ahantu Imana dushaka. Yesu atugenda cyane, Yesu adufashe cyane. Urabona Satani ashobora kwereka ibyarenganye, akakwereka ibyahise, akakwereka situation urimo ubu unye, kugira ngo ugire ubwoba, upanike. Hama iyo umaze gupanika, we acarondera ukuntu ashaka gukemura ikibazo. Afise n'abakozi, afise abamukorera, ubwo aca bazana kuri wewe, bagatangura kukubwira wogira gutya, kugira ngo uve muri bwa bugombe bw'Imana, kugira ngo uve muri ya nzira y'Imana, uve muri cyo kibanza Imana gushakamo, uje mu kindi kibanza. Hama Satani aba yagufatira neza kandi atagutwara. Yesu atugirira cyane, Yesu adufashe. Satani turi mu bihe bya nyuma, turi mu gihe cya nyuma. Yesu agiraze gutwara itorero. Niyo mpamvu Satani adakeneye gusha wenyine, akeneye atware benshi. Ntari bugende rero guteza ibibazo, guteza ubwoba abapagani bataramenya Kristo, batarakizwa, kubona bagendejera abafise y'ububasha. Akeneye twebwe tutwamenye Kristo, twahindutse. Yesu tugenda cyane rero aduteza ubwoba bw'ubuzima, kugira ngo tuve mu byizegwa, dukate gatonya, dufatireyo, hama turimbure. Yesu adutabare, Yesu tugire neza. Reka dusome Yesaya 41 kuva ku murongo w'8, twumva ko Yesu atubwira. Haleluya, Yesu nahabwa icubahiro. Haravuga, ariko weho Isirayeli musabyi wanje, Yakobo uwo natoranije mu rubyaro rwa Aburahamu, uri umukunzi wanje. Wewe uwo natoye nkagukura ku mpera z'isi, nkaguhamagara nguve ku mfuruka zayo. Nkakubwira nturi umusabyi wanje, naragutoranije sinagutaye. Ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntukihebure kuko ndi Imana yawe. Nzogukomeza, nzogutabara, mbere nzokuramira mu maboko, mu kuboko kw'iburyo kukugororoka kwanje. Abakurakiye bose bazoteterwa bamaramare, abagutonganya bazocika ubusa baranduke. Yesu natugire neza, Yesu nahabwa icubahiro. Aha rero Yesu yavuga ngo, ariko weho Isirayeli musabyi wanje, Yakobo uwo natoranije. Haleluya. Iki gihe rero abwira wewe yaragutoranije. Haleluya, yaragutoranije, akubwira uru rubyaro rwa Aburahamu, umukunzi wiwe. Wewe uri umukunzi wa Kristo, urubyaro uva ku rubyaro rwa Aburahamu, no kuvuga ko uri umunyamugisha. Urazi ko Aburahamu abamuva twese mukomokako turi abanyamugisha. Yesu atugirira cyane ngo wowe uwo natoye nkakura ku mpera z'isi, nkaguhamagara nguve ku mfuruka zayo. Haleluya. Wewe Yesu yahamagaye, wewe Yesu yaje gupfira, wewe Yesu yakuye mu byaha hajya kure, aho wari waremeye mu byaha, aho ugira upfira mu byaha, akagukurayo, akakwiyegereza. Haleluya, akakwiyegereza. Nkaguhamagara nguve mu mfuruka zayo. Nkakubwira uri umusabyi wanje. Haleluya. Yagukuye kure, arakwiyegereza, akubwira umusabyi wiwe. Haleluya. Nkakubwira nturi umusabyi wanje, naragutoranije sinagutaye. Haleluya. Wewe Yesu yaragutoranije. Haleluya. Yaragutoranije, ntiyigeze kwibagira. Ntugire ngo wibagiye ibyo urimo, ntugire ngo ntabone ibyo urimo, ahubwo ni umwanya
ndashaka urindire tugendere ku isaha y'Imana, tugendere ku isaha y'Imana, turindire Imana ikore, apana gushaka kwihutisha ibintu. Yesu atugenda cyane. Ntukiyumvire ko rero ngo Yesu yarakwibagiye cyane kubona ngo ya ngaha arakubwira ngo naragutoranije sinagutaye. Haleluya, haleluya. Rero kubwira ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe. Yesu arakubwira ntutinye. Ubwo bwoba n'ubwiki, ndi kumwe nawe. Yesu arabona, Yesu arakubona, Yesu arakuzi, azi ibyo ukeneye gusumba ibyo ukeneye wewe ubwawe kubizi. Yesu arabizi cyane. Yesu atubwira cyane, aratubwira ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntukihebure kuko ndi Imana yawe. Haleluya. Ntukihebure, ntugatwara umutima kure ngo wiyumvire ku by'isi, wiyumvire imibereho, wiyumvire ko bagukuye mu kazi ngo biraheze, wiyumvire ko iyo ngwara dogiteri yakubwiye kwitagikiza yaha. Yesu atubwira cyane, Yesu yazuye abapfuye. Haleluya. Niyo nene ukiza iyo ngwara yawe dogiteri yakubwiye ngo ntikira ngo wendira imyaka ingaho yaha. Yesu atubwira cyane, dogiteri aguhereza imyaka 2 yo kubaho, Imana ikakongera imyaka 50. Yesu atubwira cyane. Haleluya. Ati ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntukihebure kuko ndi Imana yawe. Nzogukomeza. Haleluya. Azagukomeza Yesu. Mwizigire, mugumeko, umutima wawe ushire kuri we, ibyiyumviro byawe bishire kuri we. Satani ntakurangaje, Satani ntakore ikindi kintu atazogukomeza. Haleluya. Nzogutabara, atazogutabara. Ivirimo byose, ibiguteye ubwoba byose azogutabara. Mugumeko, urangamiza amaso imbere yiwiwe. Haleluya. Ati nzogutabara mbere nzokuramira n'ukuboko kw'iburyo ko kugororoka. Haleluya. Yo, haleluya, haleluya, haleluya. Atazokuramira n'ukuboko kw'iburyo ko kugororoka, ukuboko k'urukundo, kwineza, kwimbabazi. Haleluya. Hama kuyegereze, akugirire neza. Haleluya, haleluya. Umurongo wa 11 akavuga, abakurakiye bose bazotetegwa bamaramare. Haleluya. Abakurakiye bose bazotetegwa bamaramare. Bajya bose bakumvira ishari, bajya bose batumwirukanwa mu kazi, bajya bose bakwanka, barakura bagucira amate, bakakuvuga, bakritika, ukabona ko muri famiye ntibagukunda. Haleluya. Nta babyeyi ufise, ariko ngo bajya bose bakurakiye bazotetegwa bamaramare. Nibyo koko, bazotetegwa bamaramare kuko Imana iri kumwe nawe. Imana iragukunda, Imana irakubona, izokugirira neza. Haleluya. Ngo bamaramare, abagutonganya bazocika ubusa baranduke. Haleluya. Abagutonganya, bajya bose bakubuza amahoro, bajya bose bazana ubwoba mu mutima wawe, bazoranduka. Haleluya. Bazoranduka. Yo, Yesu Kristo urakoze kibirengeye kizo no habicubaye, bacika ubusa. Urumva ko Imana, haleluya, haleluya, Imana igira neza, Imana igira neza. Abantu tube mu ijambo, dukunda ijambo ry'Imana, dukunda ijambo ry'Imana. Nta kuntu waba wasomera ijambo ngo usubire ugira ubwoba muri wewe. Yesu atugirire neza cyane. Nta kuntu waba wasomera ijambo ukarisha ku mutima wawe, ukamuririmbura ko uyiyumvira hama ngo ugire ubwoba. Ntushobora kugira ubwoba, ntushobora kugira ubwoba. Bene data, igituma abakristo bagira ubwoba ugasanga baguwe mu byaha, baguwe mu bintu ibibi cyane, niko ntibasoma ijambo ry'Imana. Nta jambo ry'Imana bari muri bo. Soma ijambo ry'Imana. Ikintu cyose ukeneye mu buzima bwawe riri mu ijambo. Ubuhanuzi bwose ukeneye buri mu ijambo. Yesu atubabarire, apana kurindira ubuhanuzi bw'abantu bakubwira. No, ijambo, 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 ijambo vyose Imana yabishize ngaha. Ikintu cyose ukeneye, ikintu cyose dushaka yabize mu ijambo. Reka dusome ijambo ry'Imana rero, turigenderemo. Haleluya. Turigenderemo, umenye ko atana kimwe cyacuriwe ko kugwanya kizogira ico kimara. Iryo ni ijambo Imana izi muri Bibiliya, kukuba muri twebwe ari utuba mu bisi. Haleluya. Iryo ni ijambo ryanditswe muri Bibiliya. Yesu yaravuze nguba muri mwebwe
twebwe arutuba mu bisi. Haleluya. Uwo twakiriye, uwo twafashe, uwo twizigiye arutuba uri mu bisi. Rero nta kintu cyo dutera ubwoba. Haleluya. Nta gikwiye gutera ubwoba nk'abana b'Imana. Twizigire Yesu, tumwegere, kandi muzobona atugirira neza, muzobona abibuka, muzobona abakomeza, kandi atakintu kibi mwagiyemo. Yesu atugirira cyane. Jewe nababwiye ikintu cyose ndababwira mbifise buhamya. Ibintu byose ndababwira mbifise buhamya. Mbifise buhamya. Kuri ico kintu wowe ufise buhamya bunini cyane bwinshi. Ariko nababwira example imwe. Ndashima Imana cyane muri 2018 ngaha aho nakoraga Dubai, company yize gufunga, twamaze igihe dukora mugabo tudahembwa, company imeze nabi. Ndibuka ko hari nko kuva mu kwezi k'umunani gushika mu kwezi kwa 11. Yesu atugirire neza. Ico gihe twaratonda ku kazi ariko ntitwahembwa kubera ibintu bitari bimeze neza. Mukamuzi ko nka Dubai cyose n'amafaranga, amazu arazimbye, ikintu cyose. Yesu arutabare. Ubwo tugakora tukaja ku kazi mugabo nta mafaranga turahembwa. Ndibuka ico gihe nategezwe kuriha, niba ko inzu nabamo nategezwe kuriha nk'amadolari ngera kuri $500 ku kwezi, inzu yonyene n'izimo n'ibindi. Ubwo ndibuka rero ko ndababwije ukuri, ku bakobwa turi target kuri Satani. Ku bakobwa tuba target cyane. Atari Imana igutabara ngo twambike inkomezi ngo tumenye ijambo riba muri twebwe. Satani araturondera cyane. Abakobwa ho abavuga ngo bajya biroroshe, ndabateza ubukene. Ndabateza ubukene, ha amafaranga ndabari kuntu bayabona. Yesu atubwira cyane. Ubwo ndibuka ko twamaze igihe kinininya ndahembwa ayo mezi. Ukwezi kwa mbere nduhembwe, kandi ntegezo kuriha inzu, ntegezo gukora byose. Yesu atugirira cyane. Sinigeze ngira ubwoba. Ndabyibuka sinigeze ngira ubwoba. Naguma nisengera nkabazi Imana irabizi. Imana irabizi. Ntahembwa ntegezwa kuriha inzu, Imana irabizi. Haleluya. Yesu atugirira cyane. Ndi ukwezi kwa mbere ntitwahembwa, kandi uko kwezi n'inzu ntiyatwaka amafaranga. Urabona kuntu angahanya barabu amazu atangura kukuvugisha ukwezi guheze ntibatwaka amafaranga y'inzu. Ukwezi kwa kabiri aho nyene turi ngaho, ukwezi kw'icenda nta mafaranga twabonye. N'inzu ntiyatwaka amafaranga. Ubwo ntiyanyaka amafaranga ngo ndamuri nanje ndahora. Ukwezi kwa 10 naho nyene sinahembwa, n'inzu ntiyanyaka amafaranga. Narabyibagira. Haleluya. Ubwo amezi 3 aheze tubona ko akazi kakiriho, ahubwo dukwiye kurondera akandi. Yesu nahabwa icubahiro cyane. Ndashima Imana ko jewe ngahanye muri Dubai nta kazi nashobora kubura. Ntaragura nshaka akazi, aho akazi karashaka. Ico gihe naciye mpaguruka ngaho muri company. Ubwo mbangiye mu yindi ariko irampamagara inkeneye gukora. Haleluya. Ubwo mba ntangwe mu kwezi kwa 11 akazi. Yesu ashimwe cyane. Kuri kwezi kwa 11 mba ndose indi company nkoreramo, mba ndakoze, mba ndose n'umushahara munini ntahora ndonka kuri company yindi. Uko kwezi ni kumwarabu yaciye amamagara mbwira ko amafaranga mbona kuri konte ko bibagiye. Ndamubwira na jewe naribagiye, ariko ngenda yashije ko ngenda yashije ko yose. Yesu nahabwa icubahiro. Yesu nashimwe cyane. Ariko ngira ndababwire, ico gihe iyo ngena nkagira ubwoba, nukuvuga ko nari kugira ibibazo. Yesu atubwira cyane, kubera muri Dubai amafaranga aruzuye, niba utafise wewe abandi bari afise. Yesu atubwira cyane. Kandi ico gihe urabura amafaranga, hama Satani akazana abagabo kugira ngo akugwishe, ukoresha ibyaha, hamanye amafaranga uyabona. Yesu atubwira cyane. Ndibuka ico gihe koko nta mafaranga nagiraga, nta mafaranga natembereraga mu mufuko, ariko sinigera mbura déplacement, sinabura amafaranga yo kujya, sinabura amayinite. Urumva ko inzira nibereyemo nk'uko umenga yabayiyanje, ntawambaza amahera y'ishuri, amafaranga y'inzu. Yesu atubwira cyane. Aho rero urabona ikintu Imana iba yakoze. Imana iba yakoze ikintu kinini cyane. Nubwo Imana itari buguhereze
kijya kintu ukeneye, ariko Imana hari ukuntu ibigenza bikagenda neza. Ni ukuvuga ko ntukwiye kugira ubwoba. Nubwo wabura amafaranga yo kurya, nta nzara yo kwica. Nubwo wabura amafaranga yo kuriha inzu, ntabwo urara hanze. Haleluya. Yesu atugenda cyane. Ndashima Imana cyane ko ico gihe Imana impaye amafaranga umushahara wa mbere muri yo kampani ya mbere, nashoboye kuriha ya mafaranga yose y'ideni. Yesu aba yaciye inzira. Yesu aba yangwaniriye. Atakibi nagiyemo, sinigeze nincira inzira. Ahubwo Yesu yangiriye neza kuba nagumye ku ijambo ryayo. Navuga Imana irabizi. Imana irabizi. Ndi umwana wayo. Sinshobora kubura ikintu na kimwe. Imana irabizi. Haleluya. Ndashima Imana rero. Nawe mwene data, ndakwinginze umutima wawe ushire ku Mana, ukuri ubwoba muri wewe. Ubwoba butazogutera kurimbuka, ubwoba butazokwegera ibyaha, ubwoba butazogukura mu masezerano. Haleluya. Kubera ubwoba bwotuma ukatira handi ugasanga amasezerano Imana yagushizeho yari yaguhandikiye uyavuyemo kubera gumye kwicira inzira. Yesu atugire neza, Yesu adutabare, Yesu atubere inyishu y'ibyiza. Ugwaruka ndarukunda cyane, nibwo nkunda kubwira nka jewe, kubera Satani akorera mu gwaruka. Satani azi kugwaruka nibwo goroshe gukoresha, nibwo goroshe kubesha, nibwo goroshe gutwara aho ishatse. Yesu atugire neza, urwaruka atwambika imbaraga, dukunde gusenga, dukunde ijambo ryayo, dufate umwanya munini yo gusoma ijambo ry'Imana gusumba kuraba WhatsApp. Umwanya munini ye turaba WhatsApp, inkuru zifuye, amagroupe, ibintu byashimwe n'icubahiro. Ariko fata iminota uvuge ku munsi, ufata iminota some Bibiliya, some ijambo ry'Imana. Inyishu yose ukeneye uzuyikura mu ijambo ry'Imana. Yesu abamugisha, Yesu abagire neza, Yesu abane nawe. Ndabakunda.